Аслӑ е вӑтам профессиллӗ пӗлӳ илсен ӗҫ шыраса тупасси ансат мар. Ӗҫе вырнаҫсан вара ӑна хӑнӑхма пушшех те. Ҫак чӑрмавсене ҫӗнтерес тӗллевпе ҫӗршывра «Профессионалитет» проект ӗҫлет. Чӑваш Республикинчи вӗрентӳ учрежденийӗсем те унта хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи аграрипе технологи техникумӗ. Пуҫарупа килӗшӳллӗн унта халӗ тӗплӗ юсав пуҫласшӑн. Кӑҫал вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче 1329 студент вӗренет. 2022-мӗш ҫулхипе танлаштарсан вӗренме кӗрекенсен шучӗ ӳснӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи аграрипе технологи техникумӗнче те 50 ача нумайрах. Ҫӗнӗлӗхсем ытларах кӗртсен пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗрес текенсен йышӗ татах та пысӑкланӗ. Халь ҫӗнӗ специальноҫсем туса хурсан ҫакӑнта ҫӗнӗ беспилотниксемпе те пӗр летательный аппаратсемпе усӑ курса вӗсене пуҫтарса, юсаса вӗҫме вӗрентмелли направленисем вӑл паянхи кун сӗре интереслӗ направлени. Ҫав направленисем, ну тата нумай тӗрлӗ направленисем кӗртсен ачасен вӗренме кӗрес шучӗ ӳсет пуль тесе шутлап. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи аграрипе технологи техникумӗ кӑҫал ҫӗршыври проектра палӑрнӑ. Вӗсене аталанма Раҫҫей хыснинчен 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫапа ҫӗнӗ хатӗрсем илӗҫ. Вӗсене илни кӑна ҫителӗксӗр. Техникум темиҫе корпусран тӑрать. Вӗсене совет тапхӑрӗнчех ҫӗкленӗ. Хӑпартнӑранпа та ҫуртсенче тӗплӗ юсав пулман. Йывӑҫран сарнӑ урайсем шӑтӑк-путӑкланса пӗтнӗ. Хӑмаран тунӑ алӑксем йӗркерен тухнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ те кивӗ чӳречесем. Ҫутӑ тӗлӗшӗнчен те лару-тӑру начар. Ҫакӑн евӗр классем студентсемшӗн, паллах, хӑтлӑ мар. Кун пек техникумсем хальхи ҫамрӑксене илӗртмеҫҫӗ. Вӗренес тесен упана та вӗрентме пулать теҫҫӗ. Ҫапах та пӗлӳ йӑранне тарӑн суха яма ӑс паракан учрежденисенче студентсем валли лайӑх мелсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи аграрипе технологи техникумӗнче тӗплӗ юсав тумалла. Палӑртнӑ объект авариллисен йышне кӗмест-ши? Кӑна та пӑхса тухмалла, экспертсемпе тӗрӗслев ирттермелле. Хальхи ҫамрӑксемшӗн чи кӑсӑкли – ытларах ҫӗнӗлӗхсем пулни. Ҫавна май студентсен практика тухмалли ултӑ вырӑна юсамалла. Ял хуҫалӑх машини, трактор тата автомобиль лабораторийӗсене йӗркене кӗртмелле. Ҫакна валли регион хыснинчен 20 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ӗҫлемелли чӑн та нумай. Нумайӑшӗ трактор прави илме кунта вӗрентеҫ, но ҫав вӑхӑтрах квадроциклӗсем ҫитмест ачасем валли. Ҫавӑн пекех машина прависем, машинӑпа ҫӳремелли правасем илме пулать. БЦ категори, А категори валли мотоциклсем илсе пама пулать, тепӗр вӗрентме пулать ҫамрӑксене. Ҫӗршыври «Профессионалитет» проектӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ӗҫлекен студентсене кӗске вӑхӑтра вӗрентесси, вӗсенчен лайӑх специалист тӑвасси. Ҫавна май техникумсем предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи аграрипе технологи техникумӗнче предприяти класӗсем те пулӗҫ. Вӗсене йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа республикӑри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров хуҫалӑх ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗҫ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.